Mantengan la calma. A la mierda, está bien fuerte y ahora falta que pase un tsunami. Alfa, no lo hagas, por favor. Mate al imbécil de Lumpy. Vas a morir, Alce, imbécil. Hola, me presento, soy Lucky. Qué buen nombre, XD. Ay, sí, qué lindo. Hola, hijos de puta. Ah, No puede ser, es Fredbear, soy tu fan, Fredbear.